I te mau tāpati atoʻa mai te hora 1 i te avatea tae atu i te tuiraʻa pō, 10 tiʻahapa pereʻoʻo ʻupaʻupa e ʻāmui i ʻō nei. Nō rātou teie anaʻe te mahana nehenehe ai rātou e faʻaroʻo pūai i te ʻupaʻupa, mā te ʻore e faʻataupupū i te oraraʻa o te huiraʻatira e mā te ʻāpeʻe atoʻa i te tahi mau faʻatureraʻa. Tā ʻoutou e ʻite ra, e mau pereʻoʻo teie ʻo tei tāmaumauhia te mau mātini e te mau ʻupaʻupa, e ʻo tei ʻore e faʻaʻohipahia i niʻa i te purōmu. ʻIa oti anaʻe tā mātou ʻohipa, e tātarahia te mau ʻupaʻupa, faʻanahohia atu ai. ʻAita mātou e faʻataʻi nei i teie mau ʻupaʻupa, mai te fare tae mai ʻō nei, e mai ʻō nei, e hoʻi atu ai i te fare. I tō rātou faʻaroʻoraʻa ē, e faʻaotiraʻa te riro i te topa i roto i te ārea 15 mahana, i muri aʻe i te mau fifi i tupu i Punaruʻu, tē hiti mahuta nei rātou i teie faʻaotiraʻa, nō rātou e ʻere ʻo rātou te tumu. Pourquoi à chaque fois qu'il y a un Nō te aha ʻia tupu anaʻe te tahi fifi, te tahi ʻati, te tahi taparahiraʻa taʻata i Punaruʻu nei, ʻo mātou tē faʻahapahia. Et qu'on nous accuse toujours, nous, les carabasses. E ani tō mātou te mau mūtoʻi ʻia tere noa mai, ʻia nehenehe paʻi tō rāpae mai, ʻeiaha e faʻahuehue, ē? I roto ia mātou. Roto rā, nā mātou noa e haʻapaʻo. Tē ʻore ʻē nā mātou te hōʻē tāʻatiraʻa tā mātou haʻamau, e terā, e hora hoʻi. Tae mai i teie mahana e i muri mai i te mau fārereiraʻa atoʻa, tē tīaʻi noa ra te mau tāʻatiraʻa i te tahi vāhi faʻataʻataʻahia nō rātou. Ça dure déjà plus de 30 ans qu'on se bat, hein. Hau i te 30 matahiti teie nei tō mātou ani noa raʻa i te tahi vāhi nō mātou, ʻua tupu noa atu te fārereiraʻa, i terā e terā faʻaterehau, tē haʻamaʻau noa hia ra mātou. E nā ʻō mai rātou e tauturu mātou ia ʻoutou, tae mai rā teie mahana, tē tīaʻi noa ra mātou i te tahi vāhi. On est toujours en attente d'un site. Tei pāpū e mai te peu ē tē vai ra te tahi mau faʻatureraʻa tei tuʻuhia i roto i te mau tāʻatiraʻa faʻataʻi ʻupaʻupa, nō vetahi ʻaita roa atu. E aha atu ra te rāveʻa nō te faʻataʻa ʻē i nā pae e piti.